Богу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Именем Господним благослови, Отче. Слава Святей, Единосущней, Животворящей, Неразделней Троице, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Слава во высините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Слава во вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Слава во высините Богу, и на земята мир, между човеците благоволение. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще возвестят хвала на Тебе. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина въстават против мене, мнозина казват за душата ми: за него спасение няма в Бога. Но Ти, Господи, си щит пред мене, моя слава, и Ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа, и Той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закриля. Няма да се уплаша от десетки и хиляди люди, които от вред са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ме, Боже мой, защото Ти удряш по лицето всички мои врагове и трошиш зъбите на нечестивите. От Господа е спасението, върху Твоя народ е Твоето благословение. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, денем и нощем викам пред Тебе, да възлезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми, защото душата ми се насити на нещастие и животът ми се приближи до преизподнята. Аз се сравнявах с ония, които слизат в гроб. Станах като човек без сила, хвърлен между мъртвите, като убитите, които лежат в гроба, за които ти вече си не спомняш, които са отблъснати от Твоята ръка. Ти ме тури в подземен ров, в мрак, в бездна. Натегна върху ми Твоята ярост и с всичките си вълни Ти ме порази. Ти отдалечи от мене моите познати, направи ме отвратителен за тях. Затворен съм и не мога да изляза, окото ми се умори от тъга. Цял ден виках към Тебе, Господи, протягах ръце към Тебе. Нима над мъртви ще направиш чудо? Нима мъртвите ще станат и ще Те славят? Или в гроба ще бъде проповядвана Твоята милост и Твоята истина в мястото на тлението? Нима в тъмата ще познаят Твоите чудеса и в земята на забравата Твоята правда? Но аз викам към Тебе, Господи, и сутрин рано молитвата ми Те изпреваря. Защо, Господи, отблъскваш душата ми и криеш лицето си от мене? Аз съм нещастен и от младини се топя. Нося Твоите ужаси и изнемогвам. Над мене се пренесе Твоята ярост, Твоите заплахи ме сломиха. Всеки ден ме обкръжават като вода, всички заедно ме обсаждат. Ти отдалечи от мене приятели и близки, моите познати се не виждат. Господи Боже на моето спасение, денем и нощем викам пред Тебе. Да влезе пред Твоето лице молитвата ми, наклони ухото си към молбата ми. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Амин. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже, упование наше, Господи, слава Тебе. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О миру всего мира, благостоянии святых Божиих церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. Святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим трудящим вом Господу помолимся. Господи, помилуй. Святейшем отце нашем, Неофите, митрополите Софийскем и патриарсе Болгарскем, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благочестивем православнем болгарскем народе и христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. О богоносех, всяком врага и супостата Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О растворении воздухов, о изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякой скорби, гневу, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Бог Господь, глас осми. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приимбо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется. Преподобне Кассиане, римлянине, Дух Твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мысленная врата жизни, Пречистая Богородице, притекающия к Тебе, верно избави от бед, да славим Пресвятое Рождество Твое во спасение душ наших. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу, Богородице, спаси нас. Со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Яко самовидци и слуги слова премудрия апостоли похвалим песнми духовными и пенми вси земли. Ти бо Христа прилежно молят о нас, поющих священную их память и кланяющихся мощем их. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Апостоли согласно восхвалим, яко самовидци слова и божественныя проповедники, и языков духовныя уловители, яко явы приведоша нас к познанию Христа, избавивше от прелести род человеческий и царствия сподобиша. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Осужден есмь судом совести, и прежде суда суд помышляя, трепещу окаянный, поминая зол моих множество, но к Тебе необоримый умилением вопию, и Предстательнице, и Покрову онаго студа избави мя и спаси молитвами Твоими. Помилуй ме, Боже, по голямата си милости, по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях. Защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Поръси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си и Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволи жертва. Богу е дух съкрушен. Сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски. Тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Отче Иоанне Касиане, моли Бога за нас. Преподобен бив, Богу возложился еси и просвещся добрыми виды, Кассиане, яко солнце облистал еси сиянием божественных твоих учений, сердца их всех, чтущих тя всегда просвещая. Но прилежно моли Христа, о иже любовию тепле восхваляющих тя. В 29-ия ден на месец февруари празнуваме светлата памет на светия преподобен Иоанн Касиан, римлянин. По неговите молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви. поющи и превозносящи во вся веки. Песть иногда огненная, в Вавилоне действа разделяше, Божиим велением халдеи опаляющая, верния же орушающая. Поющия: благословите вся дела Господня Господа. Величит душа моя Господа, и возрадова ся дух мой о Бозе, Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко презре на смирение раби Своя, се бо отныне ублажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мне величие силнии, и свято имя Его, и милость Его в роды родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспряти Израиля, отрока Своего, помянути милость, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Безначална Родителя Син, Бог и Господь, воплощся от Деви, нам явися, омраченная просветити, собрати расточенная. Пресвятую Богородицу величаем. Паки, паки, миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко от Тя хвалятся силы небесныя, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во сю подсолнечную также проповедаст Христово от Деви святое воплощение воистину от прелести обращающе языки и просвещающе и вся научающе Троицу почитати святую, апостоли Спасови. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, великаго начало пастыря и иерарха всепредседателя Мирликийскаго Николая хвалим. Многи бо можи спасе неправедно умрети имущия, Царю является со Авлавием во сне, реша неправедное изречение. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Марие честнейшая, златая кадильнице невместимаго Божества, приятелище бывше, внемже Отец благоволи, Сын же вселися, и Дух Святый осенив Тя, отроковице, показа Богородицу. На Тебе слава подобава, Господи Боже наш, на Тебе славу отдаваме, на Отец и Сына и Святыя Духа, сега и всякога и во веки веков. Аминь. Слава на Тебе, Който си ни показал светлината, слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволение. Хвалим Те, благославяме Те, покланяме Ти се, славословим Те, благодарим Ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесный, Боже Отче Вседержителю, Господи, Сыне Единородный Иисусе Христе, Святый Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сыне на Отца, Който вземаш върху си греха на света, помилуй ни. Ти, Който вземаш върху си греховете на света, приеми нашата молитва. Ти, Който седиш одясно на Отца, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Иисус Христос, за слава на Бога Отца. Амин. Всеки ден ще Те благославям и ще прославям Твоето име во век и във век века, Господи. Прибежище си бил нам от рода в род. Аз рекох: Господи, помилуй ме, изцели душата ми, защото съгреших пред Тебе, Господи. Към Тебе прибягнах, научи ме да изпълнявам Твоята воля, защото Ти си мой Бог, защото от Тебе е изворът на живота. В Твоята светлина ще видим светлина. Продължи милостта си към тия, които Те познават. Сподоби ни, Господи, през тоя ден да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, и хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Исполним утренну молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. И мира мирови у Господа просим. Подай, Господи. Подай, Господи. Подай, Господи. Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию, со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Славу возсылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Глави наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Аминь. Ученици Спасови, тайни Самовидци бывше, невидимаго и начала неимущаго проповедасте, глаголюще: Вначале бе Слово, несоздани быще прежде ангел, ниже научистеся от человек, но от Вышния премудрости, темже дерзновение имуще, молите о душах наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Во муках суще святи, радующеся вопияху, копля нам сутсы, яко Владыце, вместо побивающих ран на телесех, светло одеяние во воскресение процветет нам, вместо бесчестия венцы, за узи темничния рай, и заеже со злодеи осуждение, со ангели житие, иже молитвами Господи, спаси души наша и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Блажим Тя, Богородице Дево, и славим Тя, яко из Тебе возсия Солнце праведное Христос, имеяй велию милость. Благо е да славим Господа и да воспеваме Твоето име, Всевышний. Сутрин да возвестяваме милостта Ти, и истината Ти всяка нощ, Святый Боже. Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе, Отче, известно спастеся, еже во образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея очил еси, презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобный Иоанне Кассиане, дух твой. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Дево пречистая, спаси ны молитвами Твоими, движущи утробу матернюю Сыну Твоему и Богу нашему. Слава вышних Богу, на земли мир, человецем благоволение. Слава вышних Богу, на земли мир, человецем. Благословено Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей, соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. В святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих бо Господу помолимся. Господи, помилуй. Святейшем отце нашем Неофите, митрополите Софийстем и патриарсе Болгарстем, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся. Господи, помилуй. Благочестивем православнем болгарстем народе, христолюбивем воинстве Господу помолимся. Господи, помилуй. Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О распорении воздухов, о изобилии плодов земных и времени мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. Недогующих, страждущих, плененных и о спасении Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всяких скорби, гнева, беды и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, Пресвятая Богородице, спаси нас. Наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Молитвами Богородицы, Спасе, спаси нас. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава и Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивензих, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивензих, поющия Ти: Аллилуйя. Спаси ны, Сыне Божий, во святых дивензих, поющия Ти: Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Единородный Сыне и Слове Божий, безсмертен Си, изволивый спасения нашего ради воплотитися от Святыя Богородицы и Приснодевы Марии, непреложно вочеловечивыйся, распнися же, Христе Боже, смертию смерть поправи, Елицы Святыя Троицы, прославляемый Отцу и Святому Духу, спаси нас. Паки, паки миру Господу помолимся. Господи, помилуй. Ты спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию. Пресвятая Богородице, спаси нас. И весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени блаженны нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Приидите, поклонимся и припаднем ко Христу Спасителю. Сыне Божий, во святых дивен си, поющия Ти: Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. В Тебе, Отче, известно спасеся, еже по образу приим бо крест, последовал еси Христу, идея учил еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души вещи бессмертней. Темже и со ангели срадуется, преподобне Иоанне Кассиане, дух твой. Пустынное и безмолвное житие возлюбивши, и во след Христа, жениха твоего, усердно потекши, и того благое иго во юности твоей вземши, крестным знамением к мысленным врагом мужески вооружившися, постническими подвиги постом и молитвами и слезными каплями углие страстей угасила еси, достославная Параскево, и ныне в небесном чертозе с мудрыми девами предстоящи Христу, моли о нас, почитающих честную память твою. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко благая, на помощь нас, верно зовущих Ти, ускори на молитву и почтися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Господи, помилуй. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Бессмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. И Духови Твоему. Прокимен, глас осмий. Техният звук се носи по цяла земя, и техните думи до краищата на вселената. Небесата проповядват славата на Бога и за делата на ръцете Му възвестява твърта. Из първото съборно послание на светия апостол Иоанна Богослова чтение. Възлюбени, ако кажем, че нямаме грях, себе си мамим и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Бог е верен и праведен, за да ни прости греховете и за да ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец и словото му не е в нас. Чада мои, това ви пиша, за да не съгрешавате. И ако някой съгреши, то пред Отца имаме ходатай Иисуса Христа праведника, и Той е омилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но и за греховете на цял свят. По това узнаваме, че сме го познали, ако пазим Неговите заповеди. Който казва: „Познах го“, а заповедите му не пази, той е лъжец и истината не е в него. А който пази словото му, в него наистина Божията любов е съвършена. По това узнаваме, че сме в него. Който казва, че пребъдва в него, длъжен е да постъпя тъй, както той е постъпил. Мир ти, читающему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Премудрость, прости. Услышим святаго Евангелия. Мир всем. И духови твоему. От Луки, от Марка святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Внимаваме. Рече Господ на учениците си: „Небе и земя ще преминат, а думите ми няма да преминат. А за ония ден и час никой не знае, нито небесните ангели, нито Син, а само Отец. Внимавайте, бъдете будни и се молете, понеже не знаете кога ще настане времето. То прилича, както кога някой човек, отивайки на чужбина и оставяйки къщата си, даде на слугите си власт и всекиму своя работа и заповяда на вратаря да бъде буден. И тъй бъдете будни, понеже не знаете кога ще дойде господарят на къщата, привечер ли или всред нощ, или кога петли пропяват, или на съмване, та като дойде ненадейно, да ви не намери, че спите. А каквото вам говоря, говоря го на всички: бъдете будни. След два дни идеше Пасха и празникът Безквасници. Първосвещениците и книжниците гледаха как да го уловят с измама и убият, но казваха: „Само не на празника, за да не бъде смута народа.“ Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Яко да под державою Твоею всегда храними, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Песнь припевающе всякой ныне житейской отложим попечение. Житейское отложим попечение. Всякой ныне житейской. Житейское. Отложим попечения Всегда, ныне и присно и во веки веков, святейшего отца нашего Неофита, митрополита Софийскаго и патриарха Болгарскаго, весь священнический и монашеский чин да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочившего Спасителя нашего императора Александра Николаевича и всех владык наших, митрополитов, за веру и свободу Отечества нашего, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Блаженнопочивших экзархов болгарских Антима, Иосифа, Стефана и патриархов болгарских Кирилла и Максима, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Всех рукоположников, богоукрасителей, дарителей святаго храма сего, всех декующих, труждающих, всех благочестивых и православных христиан, празднующих праздник сей, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно и во веки веков. Аминь.